Καλημέρα σας. Ευχαριστώ πολύ που είστε εδώ. Σας παρουσιάζω την κυρία Πιετραγκάλα, μεγάλη Γαλλίδα μπαλαρίνα και χορογράφο. Θέλω να την ευχαριστήσω που είναι εδώ μαζί μας για να μας παρουσιάσει αύριο το πειρασμό της Εύας, που το έχει χορογραφήσει η ίδια και το χορεύει φυσικά η ίδια. Θα ήθελα επίσης να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, χάρη στους οποίους είμαστε εδώ, δηλαδή τη Sofitel και την Air France, δύο μεγάλα γκρουπ γαλλικά που έχουν πάντα συνδεδεμένη τη δράση τους με την βοήθεια στον πολιτισμό αφρικανο-γαλλικό, και επίσης την Pernod Ricard, την Καθημερινή και την Cosmocar. Και όλο το προσωπικό του μεγάλου για την βοήθειά του. Ευχαριστώ πολύ. Θέλετε να κάνετε ερωτήσεις? Oui, déjà, je veux dire bonjour à tout le monde et puis dire que je suis ravie d'être à Athènes, que c'est pas la première fois, parce que tout au long de ma carrière, je suis venue régulièrement ici. Σας λέει καλημέρα και ότι είναι πάρα πολύ ευτυχισμένη που είναι εδώ, δεν είναι η πρώτη φορά, έχει ξανάρθει στην Αθήνα. J'ai le souvenir d'être venue avec Rudolf Nureyev qui à l'époque dirigeait l'Opéra de Paris. Έχει έρθει με τον Nureyev όταν ήταν διευθυντής της όπερας των Παρισίων. Au théâtre Hérodatus. Στο Ηρώδειο. Et puis après d'être venue quand je dirigeais le Ballet National de Marseille. Επίσης έχει ξανάρθει όταν ήταν η διευθύντρια του Εθνικού Μπαλέτου της Μασσαλίας. Et puis d'autres rendez-vous aussi quand je participais à une tournée mondiale avec Nureyev qui avait amené un petit groupe de danseurs. Donc on revenait régulièrement à Athènes. Έχει έρθει πολλές φορές επίσης με τον Nureyev που είχε φέρει μικρές ομάδες χορευτών και έχουν πάει σε πολλά μέρη στην Αθήνα και στην Ελλάδα. Et puis maintenant avec ma compagnie, Pietraggala Compagnie. Και τώρα με την κομπανία που έχει ήδη ιδρύσει, η Compagnie Pietraggala. Je voulais aussi dire que le cofondateur de la compagnie, M. Julien Derouault, n'est pas avec moi malheureusement parce qu'il a un spectacle en France. Mais... Ο συνειδητής της Compagnie Pietraggala, ο Julien Derouault, δεν είναι σήμερα μαζί μας διότι παρουσιάζει ένα άλλο έργο στη Γαλλία. Voilà, nous travaillons tous les deux, nous sommes deux chorégraphes et deux directeurs artistiques de cette même compagnie. Οι δυο τους είναι και οι δύο χορογράφοι και καλλιτεχνικοί διευθυντές της ίδιας κομπανίας. Et bien sûr, il a participé avec moi à l'élaboration de la Tentation d'Ève. Και έχει συμμετάσχει μαζί της στην δημιουργία του πειρασμού της Εύας. Alors sur la, voilà, je voudrais vous présenter un peu la Tentation d'Ève. Elle a été créée en 2009. Donc voilà, je voulais me retrouver dans une structure, enfin dans une formation seule, très intime. Puisque j'avais travaillé depuis la création de cette compagnie avec beaucoup de danseurs, dont la dernière pièce Marco Polo, qui avait été emmenée pour les Jeux Olympiques en Chine. Πριν είχε λάβει μέρος με πάρα πολλούς χορευτές, όταν είχε στην κομπανία της με πολλούς χορευτές σε πολλές δημιουργίες χορευτικές και ειδικά στο Μάρκο Πόλο που είναι μια δημιουργία η οποία παίχτηκε πρώτα στην εποχή των Ολυμπιακών Αγώνων, στην όπερα του Πεκίνου και τουρνέ στην Κίνα το 2008. Et là, cette aventure, on va dire, sur le thème de la femme à travers l'histoire me plongeait dans un travail, je dirais, plus personnel, où je me retrouvais toute seule en scène, ce qui était une façon pour moi de renouer avec une façon très intime et un rapport très direct avec le public, puisque j'avais 10 ans avant fait un autre solo où je me retrouvais toute seule. Για τον πειρασμό της Εύας μιλάμε τώρα, αυτή η ιστορία της κατάστασης της γυναίκας διαμέσου των αιώνων την ξαναβάζει σε μια ατμόσφαιρα που ξαναβρίσκει μόνη της τον εαυτό της και είναι η δεύτερη φορά που βρίσκεται σε solo, γιατί είχε ξαναβρεθεί σε άλλο μπαλέτο solo πριν από περίπου 10 χρόνια. Peut-être un mot sur Don't Look Back. Don't Look Back. Το προηγούμενο μπαλέτο που ήταν solo λεγόταν Don't Look Back, μην κοιτάς πίσω. Dire un mot sur le travail de la compagnie, qui est un travail très spécifique. Nous le définissons comme le théâtre du corps. Η κομπανία Pietraggala κάνει μια δουλειά που είναι πολύ ιδιάζουσα
Λέγεται, την ονομάζουν και την ορίζουν το θέατρο του σώματος. Comment l'histoire de chaque individu, c'est-à-dire son histoire personnelle, mais aussi l'histoire qui englobe l'histoire de son pays, de sa culture, de son environnement social, géographique. Η ιστορία του κάθε ατόμου πρώτα είναι η προσωπική του ζωή, αλλά είναι επίσης και η ιστορία της χώρας του, η οικογένειά του ή το περιβάλλον του. Peut être déterminant chez un individu. Και είναι καθοριστικό για ένα άτομο. Consciemment ou inconsciemment. Et c'est justement sur l'inconscient que nous travaillons. Et pour reparler de ce ballet que je vais avoir le plaisir de jouer demain, il parle de la femme à travers les âges, à travers les archétypes de la femme, à travers son évolution, et comment j'interprète en même temps, je repars de la Genèse, donc de la première femme, et la création pose la question, parce qu'en fin de compte elle questionne l'individu sur son évolution et la perception aussi bien que la femme a de la femme. Ρωτάει το άτομο για την εξέλιξη, την ιδέα και τη σύλληψη που έχει πρώτα η γυναίκα για την ίδια τη γυναίκα. Mais également la perception de l'homme vis-à-vis de la femme. Και την ιδέα που έχει ο άνδρας για τη γυναίκα. Et à travers des successions de femmes, de multiples femmes. Μέσα από την διαδοχή πολλών γυναικών, διαφορετικών πλήθους γυναικών. Je suis tour à tour une femme mystique, religieuse, guerrière. Είναι μυστικίστρια, θρησκευτική, μαχητής, γυναίκα με δύναμη. Une femme travestie. Γυναίκα μεταμφιεσμένη. Évidemment, je questionne aussi la femme artiste. Φυσικά ρωτάει τη γυναίκα καλλιτέχνηδα. Et aussi la femme que nous sommes maintenant au XXIe siècle. Και τη γυναίκα που είμαστε πλέον τώρα στα γυναίκες του 21ου αιώνα. Donc ce ballet n'est pas uniquement un ballet chorégraphique, puisqu'il y a aussi du théâtre. Δεν είναι καθαρά ένα μπαλέτο χορογραφικό, μόνο με κινήσεις, γιατί έχει και θέατρο μέσα. La manipulation aussi d'objets, des objets détournés. Η χειραγώγηση διαφόρων αντικειμένων. Et également un travail sur la marionnette. Και βέβαια μια δουλειά πάνω στη μαριονέτα. Voilà, tout ça évidemment au service du thème et comme c'est comme une espèce de fresque et de voyage poétique à travers cette femme qui est multiple. Ένα είδος ζωγραφικής, ένα είδος ποηποιητικό για τη γυναίκα και διαφορετικά λοιπόν της γυναίκας. Et d'ailleurs cette femme multiple, je pense qu'elle est en chacune d'entre nous. Κάθε γυναίκα υπάρχει μια γυναίκα πολλαπλή. Πολλές γυναίκες υπάρχουν σε κάθε γυναίκα. J'ai aussi choisi je parlais du théâtre et j'ai aussi choisi de travailler par rapport au poème, par rapport à la poésie. Et à travers des magnifiques textes de André Chédid, Marceline Desbordes-de-Valmore et Marianne Favreau, qui sont trois poètes contemporains. Voilà. J'ai demandé également pour avoir non seulement le contrepoint, la vision, je dirais une vision masculine de la femme, j'ai demandé à Daniel Mesguich, qui est un grand comédien français, un grand metteur en scène. De prêter sa voix pour certains des poèmes. Voilà, donc j'ai voulu effectivement, non pas que ce soit une aventure uniquement féminine, mais également que l'œil, aussi bien celui de Julien Dereau qui chorégraphie avec moi, mais également la présence sonore
de Daniel Mesguich, qui est là pour faire un contrepoint entre la vision de la femme et la vision de l'homme, la vision de la femme qu'a l'homme. Θα ήθελε να μην είναι μια περιπέτεια μόνο γυναικεία, γι' αυτό υπάρχει εκτός από τη φωνή του ηθοποιού Παπαγγέλη και η δουλειά του Julien Derault που είναι συγχορογράφος, για να υπάρχει και το αντίβαρο, δηλαδή η εικόνα της γυναίκας μέσα από τα μάτια του άντρα. Dire un mot peut-être aussi sur la musique, parce que c'est un choix volontaire d'avoir, je dirais, une palette assez hétéroclite dans la musique. Ça va de la musique très classique, Bach, à de la musique à Saint-Saëns, de la musique électro aussi, Greg Armstrong, en passant par les Daft Punk aussi. Greg Armstrong et les Daft Punk. Et puis un passage enfin une artiste qui pour moi a été fondateur aussi dans la constitution de la vision de la femme que j'ai, qui est Barbara, qui est une grande chanteuse française. Και μια γυναίκα η οποία θεωρεί ότι είναι, ας πούμε, μία από τις ιδρύτριες στο όλο θέμα της κατάστασης της γυναίκας είναι η Μπαρμπαρά, μεγάλη Γαλλίδα καλλιτέχνης τραγουδίστρια. Et qui représente pour moi l'artiste absolu. Είναι η απόλυτη καλλιτέχνης για την. Voilà, donc c'est un mélange de... Chaque musique est spécifique par rapport à chaque facette de personnage. Κάθε μουσική που έχει επιλεγεί είναι ειδική για την κάθε, ας πούμε, πλευρά της προσωπικότητας γυναίκας που παρουσιάζεται. Θέλετε κάποιες ερωτήσεις? Μόνο να τα λέτε αργά για να μπορώ να μην καπνάσω. Θα ζητήσω δύο πρακτικά πράγματα, δύο πρακτικές ερωτήσεις. Deux choses tout à fait pratiques. Vous faites une tournée à présent ou vous êtes venu simplement, seulement pour Athènes? Non, je fais une tournée, en tournée, oui. Je tourne cette pièce depuis 2 ans. Oui. Nous avons fait bien sûr une grosse escale à Paris de 3 mois au Palace pour 25 représentations. Et depuis 2009, nous avons fait une centaine de représentations à peu près de cette pièce, parce que évidemment j'oscille sur plusieurs productions. Là, en l'occurrence, je parlais de Julien Derault, qui n'a pas pu être là parce qu'il est sur un autre spectacle que nous tournons. Là, il le tourne en France. Et puis, nous continuons aussi à tourner Marco Polo, qui est l'avant-dernière création. C'est un grand spectacle avec une vingtaine d'artistes. Et ça dure le spectacle? Celui que vous allez voir demain, 1h30. Alors vous avez le courage, madame. Oui. Διαρκεί 1,5 ώρα το θέαμα αύριο, χωρίς διάλειμμα, χωρίς διακοπή μόνη της. Mais en général, les artistes ne manquent pas de courage. Οι καλλιτέχνες δεν τους λείπει ποτέ το θάρρος. Να σας μιλήσει για τα μέλλοντα σχέδια της κομπανίας, αν έχετε κάποια ερώτηση. Nous allons, à partir de, quand je vais rentrer là, à partir du mois de février, travailler sur un cycle UNESCO. Θα δουλέψει σε ένα κύκλο UNESCO. Donc une production qui va mélanger théâtre et danse à travers les chaises de l'UNESCO. Μια παραγωγή που θα πάλι αναμίξει θέατρο και χορό στις καρέκλες του UNESCO. Et puis une autre création que nous allons interpréter Julien Derault et moi-même. Και μια άλλη δημιουργία που θα την ερμηνεύσουν μαζί η Marie-Claude και ο Julien Derault. À travers, moi je pourrais dire ça, à travers l'univers de l'UNESCO, à travers à travers le théâtre insolite, et le rapport entre effectivement l'univers de l'UNESCO et ce que pourrait être aussi le théâtre du corps, le corps insolite également. Μέσα από όλο το θέμα του UNESCO και ποιο θα είναι το θέατρο του σώματος. Et la compagnie a fait une rencontre assez atypique
Et d'ailleurs, elle va entamer un travail très intense avec la société Dassault Systèmes. Η κομπανία έκανε μια συνάντηση αρκετά μη συνηθισμένη και θα δουλέψουν τώρα μαζί με την εταιρεία Dassault Systèmes qui travaille sur la réalité amplifiée, c'est-à-dire l'image d'animation, l'image en 3D. Η οποία δουλεύει στην εικόνα σε τρισδιάστατη εικόνα. Et cette création sera donc en collaboration avec évidemment avec des ingénieurs qui vont travailler sur des logiciels, créer certains logiciels pour justement travailler sur cet univers et comment l'image va être projetée et comment l'image en 3D va être projetée en interaction avec la création, avec ce qui va se passer sur scène. Να συνδυάσει την τρισδιάστατη εικόνα μαζί με τα προγράμματα της πληροφορικής τα οποία τα δουλεύει η εταιρεία και πώς συνδυάζεται με την κίνηση του χώρου και πώς μπορούν μαζί να κάνουν μια δημιουργία. C'est une grande première pour Dassault Systèmes puisque au départ ils ont travaillé évidemment sur des maquettes d'avions, après sur les constructeurs automobiles. Είναι μεγάλη πρεμιέρα για την Dassault, γιατί η Dassault έχει δουλέψει στις μαρκέτες αεροπλάνων, τα αυτοκίνητα. Ils ont travaillé aussi avec un archéologue sur la pyramide de Khéops. Και με έναν αρχαιολόγο στην πυραμίδα του Χέοπα. Travaillé avec des navigateurs pour construire virtuellement des bateaux avant la construction réelle. Και με εικονική δόμηση καραβιών πριν την κανονική. Mais leur envie était de quelque part travailler aussi avec le secteur du spectacle vivant. Θέλουν να δουλέψουν όμως με το ζωντανό θέαμα. Et de collaborer pour la première fois avec une compagnie de danse qui est la nôtre. Για πρώτη φορά να δουλέψουν με μια κομπανία χορού που είναι η δική της. Donc nous avons essayé de trouver la meilleure façon de pouvoir le faire. Και ο καλύτερος τρόπος να το συνδυάσουν. Et comme la compagnie a 3 studios, l'un des studios va être réservé au laboratoire de Dassault Systèmes. Η κομπανία έχει 3 στούντιο, ένα από αυτά θα είναι για την συνεργασία με τα διάφορα συστήματα της Dassault και με το κομπανία. Voilà, c'est quelque part une aventure assez exceptionnelle. Insolite. Oui, insolite, oui, c'est ça. Ερώτηση. Δεν ξέρω αν τελείωσε. Μπορώ. Η ερώτηση απευθύνεται βέβαια σε εσάς περισσότερο, αν και έχασα λίγο στην αρχή σας και δεν ξέρω αν το έχετε ήδη απαντήσει. Θα ήθελα να μας πείτε ποιο ήταν το έναυσμα για να αποφασίσετε να φέρετε αυτή την παράσταση στην Ελλάδα. Δηλαδή πότε είπατε ότι αυτό πρέπει να το δούμε στην Ελλάδα. Κοιτάξτε, την ήξερα ως καλλιτέχνηδα εδώ και πάρα πολύ καιρό, τουλάχιστον πάνω από 15 χρόνια. Και κάποια στιγμή ανατρέχοντας, δεν θυμάμαι, σε περιοδικό, είδα το θέαμα, έψαξα παραπάνω το internet και μου φάνηκε πάρα πολύ ενδιαφέρον. Ειδικά αυτός έβρισκα πάντα ότι ήταν μια χορεύτρια που είχε φοβερή θεατρικότητα, έχει κάτι το τραγικό, το μεσογειακό το πρόσωπό της. Και βρήκα ότι θα είναι ενδιαφέρον και γι' αυτό επικοινώνησα μαζί τους. Comme j'ai toujours trouvé que il y avait une théâtralité à part de danseuse, je trouve intéressant. Πώς είναι η μέρα μια τόσο δραστήριας χορεύτριας και χορογράφου? Comment c'est la journée d'une tellement active ballerine et chorégraphe? Bah écoutez, ça se passe, le travail se passe beaucoup en studio. Pour la création, en tous les cas. Après, il y a tout un travail pour une création, d'élaboration entre une fois qu'on a trouvé le thème du spectacle, il faut tout un travail en amont, d'abord au niveau de la littérature, évidemment. Αυτή τη στιγμή σκεφτούν το θέμα, θέλει πολλή δουλειά για να το συνδέσουν, να βρουν την πλευρά τη φιλολογική. Définir aussi l'espace scénique à travers la scénographie, donc faire une recherche éventuellement de collaborateurs qui pourraient travailler avec nous. Με συνεργάτες για να μπορέσουν να ορίσουν το χώρο, το σκηνικό χώρο.
Le travail de la musique, évidemment, qui est très important parce que voilà, de trouver exactement l'univers sonore qui va, je dirais, coller le mieux à certaines scènes que nous sommes en train de créer. Et puis arrive le travail aussi des auditions avec les danseurs. Arriver à trouver les interprètes, enfin les artistes qui sont en osmose également, évidemment, avec mon travail, mais aussi avec les personnages qu'on veut leur faire interpréter. Et ce sont souvent des artistes, vous parliez de théâtralité, mais ce sont souvent des artistes qui ont non seulement leur vécu chorégraphique important, avec souvent tous des parcours différents. Είναι χορευτές οι οποίοι όχι μόνο έχουν ένα χορογραφικό παρελθόν πολύ σημαντικό σε διάφορους διαφορετικούς τομείς. Et aussi des personnalités hors du commun, en sachant que mon travail est effectivement basé aussi sur le mélange des techniques et également sur le mélange des disciplines artistiques, que ce soit le théâtre, mais aussi... mais aussi différentes techniques de danse, aussi bien contemporains, classiques, hip-hop, arts martiaux, cirque. Δηλαδή, κλασικός χορός, μοντέρνος χορός, κινήσεις τσίρκου, κινήσεις πολεμικών τεχνών. Et puis aussi de travailler, ça nous arrive aussi de travailler aussi avec des comédiens. Και με ηθοποιούς, δουλεύουν και με ηθοποιούς. Le théâtre, et là en l'occurrence sur La Tentation d'Ève, travailler aussi avec des gens qui manipulent des marionnettes, donc j'ai réussi à travailler cette technique et à m'ouvrir aussi à ça parce que je pense que c'est... Με μαριονετίστες, ειδικά στον πλαισμό της Εύας. Parce que je pense que le mélange et l'ouverture est une façon de perpétuer le spectacle vivant et on est au XXIe siècle et je crois que chaque discipline artistique s'apporte les unes aux autres. Το να αναμειγνύει κανείς τις διάφορες μορφές είναι ένα άνοιγμα το οποίο κάνει την τέχνη να μπορεί να συνεχίζεται, ειδικά στον 21ο αιώνα. Et sinon, pour répondre à la question de monsieur, quand nous sommes en diffusion, donc nous sommes en tournée, et effectivement les horaires sont différents puisqu'on est aussi en attente que la technique puisse monter la scène pour pouvoir... Και όταν είναι σε τουρνέ αλλάζουν λίγο, διότι είναι κάπου αναμένεται και η τεχνική, όταν είναι σε τουρνέ να στηθεί η σκηνή, οπότε είναι σε ένα στάδιο αναμονής και εξαρτώνται και τους άλλους. Donc là, ce soir, je vais répéter donc sur scène. Απόψε θα κάνει πρόβα στη σκηνή. Et demain, nous allons faire un filage de toute la pièce, plus le spectacle le soir. Και αύριο πάλι όλη τη σκηνή και το βράδυ βέβαια το θέαμα. Mais l'idée, c'est de toujours essayer de retranscrire la création de la meilleure façon que l'on puisse, selon les espaces scéniques que nous avons. Η ιδέα είναι να αποδοθεί κάθε δημιουργία με τον καλύτερο τρόπο στην κάθε σκηνή, πάντα βέβαια σεβόμενη την αρχική παραγωγή. Donc il y a toujours des adaptations à faire, Προσαρμογή. que je fais d'ailleurs souvent en collaboration avec mon directeur technique. Η προσαρμογή, την οποία βέβαια είναι σε συνεργασία με τον τεχνικό της διευθυντή. Θα ήθελα να πω ακόμα κάτι. Έχουμε πει να αφιερώσουμε την παράσταση την αύριο στην κινητή πρόληψη, που είναι δηλαδή κινητά συνεργεία για εξετάσεις γυναικών για το θέμα του καρκίνου του μαστού και άλλων ειδών καρκίνου και η ίδια ασχολείται με ένα παρεμφερές θέμα στη Γαλλία. Πρέπει να το εγώ που δεν γνώρισα. Oui, effectivement, en France, on m'a demandé d'être une des marraines, puisque nous étions plusieurs personnalités, pour le ruban rose. Προσωπεί τη ροζ κορδέλα, contre
pour le cancer du sein. Για τον καρκίνο του μαστού. Et donc effectivement, je suis très sensible Οπότε είναι ακριβώς, ταιριάζει au fait que ce soit pour la même cause, pour le spectacle. Η πρόληψη είναι το σημαντικό. Parce qu'effectivement, on est malheureusement touché par des proches, par les gens qui nous entourent, et je pense que plus les choses sont prises à temps, mieux c'est. Πολλοί κόσμος γύρω μας δυστυχώς θίγεται από το πρόβλημα του καρκίνου, οπότε η πρόληψη είναι πολύ σημαντικό θέμα. Και όσο μπορεί κανείς να το διαδώσει, τόσο καλύτερα. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Merci beaucoup. Merci. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ.